Bekunikwa imbeko yokugqibela kweliqala lomkhonto wesizwe Umfi uKebby Maphatsoe uchazwe njengenkokheli ebibeka izidingo zoluntu phambili ekwaqaqambisa intlalo esebugxwayibeni yabo babesakuzabalazela inkululeko. Ukanti le nkonzo yokugqibela yeyaphazanyiswa ngamalungu eMKMVA ngethuba umnumzana Gwede Mantashe esenza intetho ephambili. Kodwa ukaMantashe khangashukunyiswe zezintshukumo waqhubeka nentetho yakhe umemelele lamaqala ukuba alandele ekhondweni lomfi uMaphatsoe abe ngumzekelo. Wayeloyal uKebby weANC even when he was abused. Kebby lomfoka Maphatsoe, and he spoke his mind. Ukanti abantwana bakhe nabo bathe ndlela ntle kuyise wabo. To now, be strong, my boy. I'll always be here for you. Okay. To my sister Nolo, be strong, my sister. I'll also always be here for you. I'm the man of the house now. Eliqala lombutho omkhonto wesizwe lincwatywe kumadlaka West Park eGauteng. Ushiya ngasemva unkosikazi wakhe, abantwana bakhe abahlanu nabazukulwana. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo.